mencari domba yang sesat. Itulah kerinduan jiwaku, menurut firman-Mu tiap hari. Jadikan pelita dalam gelap. Injil yang lebih suci. Tiada kasih lebih sempurna. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. dia pe ijai. Ya. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Sonai homa bai ganup orang tua nami na maribadah na i rumah, na melalui live streaming atap melalui YouTube. Tarpuji ma Tuhan Naibata na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu na pa-12-hon dob Trinitatis. Ibagas topik mingguan, i lobei ni Naibata lang adong na ponop. Tema kegiatan GKPS tahun 2022. Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipadiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Untuk hahomion ni ibadahta, atap adong hita na manjolom handphone ase inonaktifhon. Pungkah hita ma kebaktianta, masuki hita ma saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Untuk menyambut prosesi, mandoding hita humbani Haleluya nomor 303, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pardear layak do Jahowa, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itanda do na marhaporusan Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah pardear layak, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurMu. Malas do uhurnami, halani iramoti janah ipargogoi Ham do hanami ronsi sadari on. Ipuji hanami do Ham, halani na dob ondos Ambilan Namadear in, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, ai in do hagoluhannami, Tonduy-Mu in ma na tongtong mambobai hanami, mardalan ibagas hata-Mu, diatei tupa ma Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sangap ma bai Naibata, sangap ma bai Anakni. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 431, bait 1 pakon 2. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan, sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon, barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobutan goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopathon, ingat ma marrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in, lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sihunta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsaranni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh, bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam, na paonomhon, ulang ho mamunuh, na papituhon, ulang ho marbangkis, na pawaluhkon, ulang ho manangko, na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma, na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rohkonsi dalahi, barang na rohkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis. Nini Naibatanta, sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogap ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Iringkonon nami ganupan titahmu, tadingkonon nami gigi ni uhurmu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 14, bait 1, 2 pakon 4. Bani ayat paopatkon, ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham hubani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni palanggaron domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehonNi banta ibagas hapintoron ampa hauhuran. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, patarindahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 241, bait 1, 2 pakon 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 14 ayat 25 das hubani 33. Sahali, sanggah buei jolma mardalan mangirikkonsi, jadi marhusor ma Ia mandompakkon sidea, lanjar nini ma: Barang ise na roh hu Bangku, seng tarbahensi gabe susianKu, anggo seng sogam uhurni bani bapani, inangni, parinangonni, niombahni, saninani, botouni, ronsi hosahni sandiri. Seng tarbahen gabe susianKu halak na so mamorsan silangni, laho mangirikkon Ahu. Ise ma hubani nasiam na sihol pajongjong sada menara, na so hundul lobei mangetong na porlu hujai, atap na sungkup do laho mandobkon horja ai? Ase ulang holi, anggo domma ipauli onjolanni, hape seng tuk gogohni mandobkon, gabe igora-gora halak na mangidah ai ia. Nini sidea hubani, ipungkah halak on do pajongjongkon, hape seng tardobkonsi. Atap raja ja ma na laho marporang pakon raja na legan, na so parlobei hundul marpingkir-pingkir, atap na tardompakkonsi do marhasoman salaksa tentara imbangni ai na roh mandorabsi marhasoman dua laksa? Tapi anggo seng tarbahensi, tontu suruhonni do suruhan mangindo pardamean, sanggah daoh ope munsuh ai. Nasiam pe, seng tarbahen atap ise pe humbani nasiam gabe susianku, anggo seng tartadingkonsi haganup na dong bani. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Ge daoh ponop ope ni ujung ni dalankin, Tuhan do manogu ahu bani pardalanankin. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 310, bait 1 pakon 3. Bani bait na patoluhon, riap jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na itubuhkon si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i samun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Seng tadingkononku Ham, ale Jesus Sipagoluh, sai iringkononku Ham sadokah ahu manggoluh. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 249, bait 1 pakon 4. Salom, selamat hari Minggu ma ibanta haganup. Sonai homa orang tua nami, atap jemaat na mandihuti live streaming i rumah, selamat hari Minggu ma hubanta, salam sehat. Penegasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu tanggal 4 September 2022, na parlobei hubani kategorial sekolah minggu. Hubani hita orang tua na dong niombahta sikolah minggu, ase iojur hita sidea marsikolah minggu setiap hari Minggu ipukah pukul 9.30. Janah paingat hita ase tetap sidea manggunakan masker. Na berikutni, hubani seksi na maposo. Youth Camp 2022 na maposo GKPS Distrik 7 sihol iadongkon bani ari tanggal Jumat sampai Minggu tanggal 7 sampai 9 Oktober 2022, ianan Kiara Payung Camp, Bandung, Jawa Barat. Acara ibadah, games, api unggun, marsombuh sihol, dan wisata. Biaya pendaftaran hubani niombah nami na maposo, na dob marhorja 300.000, na lape marhorja atap pe mahasiswa pelajar 200.000. Pendaftaran dapat melalui pengurus na maposo i kuria masing-masing. Jadi hubani nasiam na maposo ase mandihuti acara on tene. Na berikutni, hubani pemuda na lape terdaftar sebagai anggota jemaat, boi mendaftar hubani sekretaris jemaat atau hubani sekretaris na maposo, dengan syarat mambaen anggo lang dong surat pindahni han huta, boi ibaen surat pernyataan tene, paima roh surat pindah han huta. Na berikutni hubani seksi inang. PA seksi inang iadongkon bani ari Rabu tanggal 7 September 2022. Panorangni pukul 17 sampai 18 WIB. Marianan i gereja on. Jadi ari Rabu nasiam PA ai ma offline i gereja. Janah na jai holi na martugas ai ma Pendeta Juniaman Tawar Saragih, acarani Inang Sintua Linda Girsang, doa syafaat Sintua Sofia Sihombing. Hubani seksi bapa. PA seksi bapa, pembubaran panitia makrab seksi bapa pakon ucapan syukur sebagai juara bani Barasil 2022 iadongkon bani ari tanggal Sabtu 10 September 2022, panorangni pukah pukul 10 sampai selesai. Janah na martugas ijai ma Pendeta B.D. Sumbayak. Janah adong usul hubani seksi bapa, kemungkinan adong iadongkon i Jambore Cibubur. Jadi holi pastini ipatugah pe holi bani grup seksi bapa tene. Janah agenda ijai holi ai ma PA, pembubaran panitia makrab seksi bapa, pembentukan panitia HUT seksi bapa, olahraga dan makan bersama. Jadi hubanta anggota bapa, ase roh ma hita hubani acara ai tene. Na berikutni hubani seksi lansia. Partumpuan lansia sisahali sabulan iadongkon bani ari Sabtu, tanggal 17 September 2022. Igabung pakon tumpuan ni Inang Naomi. Ase hubani nasiam orang tua nami, ase mandihuti acara ai. Na berikutni hubani hita majelis. Iadongkon bani minggu on ari Rabu, iadongkon do sermon gabungan. Jadi sermon gabungan dan offline. Jadi marianan i gereja on, janah hubanta haganup majelis, ase roh ma hita bani sermon ai. Halani bani sermon ai holi, iadongkon do homa temu pisah hubani pendetata, Pendeta Hamonangan Sinaga. Jadi hubanta haganup majelis pakon ketua seksi, ase roh ma bani acara sermon ai. Na berikutni, partonggoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Eli Rosaini Purba, atap biasa ipiho hita Butet Purba. Ai ma ari Minggu, tanggal 4 September 2022, panorangni siluk dob kebaktian siang on. Iananni i gereja GKPS Cililitan atap pe i gereja on tene. Na berikutni, dakdanak tubuh. Domma tubuh sada niombah naboru bani hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022, i tongah-tongah ni keluarga Bapak Afri Duahman Sipayung, boru Sianturi, sehat do niombah sonai homa orang tuani. Jadi siboan hita bani tonggota, ase sehat sidea. Na berikutni, acara pesta olop-olop. Jadi, nah, bani hari Sabtu tanggal 3 September domma ilaksanahon pra olop-olop i Cibubur, janah mardalan do dear. Bani agenda berikutni, sihol iadongkon do donor darah bani tanggal 11 September 2022. Marianan i GKPS Cibubur, siluk dob kaluar kebaktian. Jadi hubanta na sihol donor darah ase roh ma hu GKPS Cibubur. Dob konsi ai, acara puncak olop-olopta iadongkon do bani tanggal 18 September 2022 i Gedung Sejahtera. Jadi parmingguanta holi igabung do ganup i Gedung Sejahtera, jadi lang adong parmingguan i gerejanta on. Jadi hubanta haganup anggota jemaat, ase roh ma hita hubani acara puncak pesta olop-olop resort. Na berikutni, na terakhir, Bapa Inang, hubani niombah na dob mendaftar na sihol marguru atap pe na lape mendaftar, ase mendaftar ma, halani ipungkah hita ma parguruan holi bani tanggal 25, setelah olop-olop resort, tanggal 25 September imulai ma parguru perdana. Jadi hubani nasiam orang tua na lape mendaftar niombah, ase mendaftar ma, boi langsung bennami atap pe melalui ketua sektor. Janah ai ma tugah-tugah hubanta, ipaingat hanami, age pe domma landai Covid on, ase tetap hita bijak mandalani kehidupan ibani pasca Covid tene. Jadi sehat-sehat hita ganup, andohar ipasu-pasu Tuhan, ibere hasehatan hubanta. Paima hujai, ibere hanami lobei panorang hubani na maposo nami. Alani bani piga-piga ari na salpu, sidea mengikuti lomba, janah aha hasil ni lomba i, ibere nai panorang hubani pengurus pemuda. Janah hujon ma nasiam pengurus pakon anggo dong pemain ni pakon aha na hasil, sai boan nasiam hujon. Jadi, bani piga-piga minggu na lewat, sidea na posonta i kuria on mandihuti futsal Bogor Cup. Jadi, domma berusaha sidea, janah on ma hasil ni, ibere nai panorang hubani ketua na poso. Ya, shalom Bapak Inang. Hasoman na maposo, parlobei mangkatahon tarima kasih hita hubani Tuhan, na ija ibagas sadari on boi hita mangadongkon ibadah parmingguan ibagas na sehat. Ya, jadi, parroh nami bani sadari on, ai ma hasoman-hasoman bani na maposo, ai ma na laho paboahon hubani nasiam bahwa piga-piga minggu na salpu hanami mangihuti turnamen Bogor Cup Championship volume 3, ai ma na iadongkon i Cibubur, janah bani acara on hasoman-hasoman na maposo mendapat juara kedua dari turnamen ini. Dan adong homa piga-piga peraihan atas turnamen ini juga, pemain terbaik juga dari Cililitan, top skor, begitu juga supporter terbaik, hasoman-hasoman Cililitan tetap mendukung dengan setia, gitu. Jadi, bani panorang on homa ikatahon hanami bani nasiam, PHMJ nami, orang tua nami, halani ibagas botoh nasiam do berangkat hanami mengikuti turnamen on. Jadi roh hanami sadari on paboahon homa hubani nasiam aha na idapot hanami humbani acara on. Nah, begitu juga buat teman-teman Naposo GKPS Cililitan, dalam acara ini mungkin beberapa teman-teman masih ada yang belum ikut berpartisipasi. Harapan kami untuk kegiatan-kegiatan ke depannya lagi, mari kita tingkatkan kebersamaan Naposo GKPS Cililitan untuk meraih prestasi-prestasi yang lebih baik lagi, gitu. Dan untuk teman-teman pemain dan supporter, dan teman-teman yang membantu mengurus secara administrasi, terima kasih atas perjuangan kalian. Dan mungkin ke depan kita bukan lagi sebagai peserta, mungkin bahkan kita buat kita sebagai pengada acara, gitu, teman-teman. Jadi semangat buat teman-teman semuanya. Mari kita berkarya untuk Naposo GKPS Cililitan untuk ke depan. Ya, jadi, buat teman-teman kami persilahkan untuk pialanya diserahkan ke PHMJ. Ya, siap. Ya, mungkin sonai ma humbani nami, terima kasih ma bani nasiam, pakon tonggo nasiam, terima kasih ma. Shalom. Ya, shalom banta ganupan. Ya, terima kasih hatahon hita hubani Tuhan Naibata Bapa, ibere panorang na madear hubanta ganupan, tarlobih hubani nasiam niombah nami na poso jemaat GKPS Cililitan. Ibani panorang sadari on iondoskon nasiam, ai ma tanda prestasi futsal. Dapot juara dua nasiam, terima kasih hubani perjuangan nasiam haganupan niombah nami na maposo. Jadi hubanta pe haganupan anggota jemaat GKPS Cililitan, dukung hita niombahta on selagi mereka beraktivitas untuk na madear, untuk membawakan nama gereja yang baik, saling mendukung hita, tonggohon hita. Hubani nasiam pe niombah nami na maposo. Hanami orang tua nasiam, pakon PHMJ, pakon majelis haganupan, berharap do ase nasiam membawa dampak yang baik, berdampak positif i tongah-tongah ni hurianta i GKPS Cililitan, membawa semangat yang baru. Jadi unang marnaloja nasiam mengukir semangat, age marhitei pelayanan, sonai homa prestasi ibani olahraga tene. Jadi Tuhan Naibata ma na mamasu-masu hita haganupan, sonai homa nasiam haganupan, semakin bersatu, marsada untuk sada tujuan, tujuan yang lebih baik di hadapan Tuhan. Ai ma pangindoan nami, terima kasih ma hubanta haganupan. Ya, undur ma nasiam. Jadi memang pertambahan naposo-ta i kuria on setiap minggu bertambah. Jadi sadalan hujai, Wartahon nami anggota baru. Mulai sadari on etongon ma jadi anggota baru kuria on ai ma sada na maposo, Jepinson Sijabat, alamat Jalan Tegalan 1E, nomor 19, Palmeriam, Matraman, Jakarta Timur. Asal gereja GKPS Haranggaol. Janah masuk ma hu pelayanan sektor 5, jadi hubani niombah nami Jepinson Sijabat, ase jongjong ma i tempat. Ya, selamat bergabung. Pakon na maposo, GKPS Cililitan, sonai homa hubani pelayanan sektor 5. Sonai ma warta banta sadari on, tarima kasih ma, tarpuji ma Tuhan, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, bani panorang on, na dob parramotion-Mu hubannami Tuhan, marsada-sada boi riap hanami i rumah-Mu on Tuhan, ai ma na laho mamuji pasangapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, domma itangar hanami Tuhan, tingting na masa, pakon na sihol pamasahon i kuria-Mu. Tarima kasih dastaton nami Tuhan, hubani na dob ilakuhon hanami horja nami ibagas na saminggu on Tuhan, ai ma marhitei parramotion-Mu hubannami haganup Tuhan, boi mardalan torsa haganup program nami ibani minggu na saminggu on. Tuhan Naibata Bapa nami, mangelek do ma nami hu Bamu Tuhan, hubani minggu na roh, na sihol masa, na sihol ihorjahon hanami i kuria-Mu on Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, tongtong ma Ham marramoti hanami, mangajari hanami ase boi tong ihorjahon hanami horja nami in sesuai dohot harosuh ni uhur-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, malas tumang uhur nami Tuhan ibani sadari on. Buei hanami na roh marminggu Tuhan ibani kebaktian siang on Tuhan. Tapi Tuhan, minta ajari Ham ma hanami marsada-sada Tuhan, ase tetap hanami manjaga protokol kesehatan Tuhan, ase boi sehat hanami Tuhan mulak hu rumah-Mu on ibagas malas ni uhur. Sonai homa Tuhan, tong hanami jemaat nami na i rumah Tuhan, na mangikuti live streaming, pasu-pasu Ham tong sidea Tuhan, ase boi marmalas ni uhur sidea Tuhan, age pe sidea markebaktian i rumah. Tuhan Naibata Bapa nami, haganup ma program nami Tuhan ibagas na saminggu on iondoskon hanami hu Bamu. Sai Ham ma na mangajari hanami Tuhan, sai ma Ham ma na mangurupi hanami bani haganup horja na iampeihon Ham hubannami marsada-sada. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Na laho manjalo hata ni Tuhan hita, na ipadas ni Bapa Pandita Junia Mantawar Saragih tongkin nari, ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta. Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 234, bait 1 pakon 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, In ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, kuria na dong i gareja on pakon na dong i rumah, hata ni Naibata banta ambilan malas ni uhur banta sadari on, ai ma tarsurat bani buku Psalm, bindu 139, mamungkah humbani ayat 17 das hubani ayat 24. Domma dong i layar, Bapa Inang, dear ase irik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma hata ni Naibata. Psalmen 139, 17 das hubani 24. Mahol do bangku pingkiranmu, Ham Naibata. Buei tumang do bilanganni. Porini sihol hiraonku, bueinan do ai ase horsik. Anggo puho ahu, tong ope ahu i lambungmu. Ambit ibunuh Ham ma ale Naibata halak parjahat, anjaha ambit surut ma humbangku halak sionsop daroh, na marlawan dompak Ham marhitei akal-akal, na jongjong mangimbang Ham ibagas hajahaton. Mintor lang masogam uhurhu ale Jahowa, mangidah halak na marsogam ni uhur Bamu. Anjaha mintor lang magigi ma ahu mangidah halak na marlawan dompak Ham. Das do sogam ni uhurhu mangidah sidea, munsuh do sidea bangku. Pareksa Ham ma ahu ale Naibata, anjaha tanda Ham ma uhurhu. Uji Ham ma, anjaha tanda Ham ma pingkiranku. Kawahkon Ham ma, atap dong mardalan ahu bani dalan hamagoan. Togu Ham ma ahu bani dalan sisadokah ni dokahni. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sihol hupungkah ambilanta bani panorang on domu bani topik mingguanta, i lobei ni Naibata lang adong na ponop. Talar songon indahan i palastik. Halani mangkatahon anggo i balangan ini kan, aha do, aha do. Na hatoru lang tarida nini kan, hanatas das saja, anggo i palastik tarida dari segala sudut. Jadi talar songon indahan i palastik. Domu hujai taringat ahu bani doding sekolah minggu, mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, apa yang baik, apa yang jahat. Oleh sebab itulah, jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Nah, huahap ganupan do hita manghapal, mambotoh lagu on. Nah, mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, apa yang baik, apa yang jahat. Oleh sebab itulah, jangan berbuat jahat, sebab Tuhan melihat. Ai do sebenarni inti ni pesan bani domu bani topik mingguanta bani panorang on, lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata. Artini aha, Bapa Inang? Artini memang ningon ipahami hita, ningon isadari hita, bahasa i lobei-lobei ni Naibata lang adong na ponop. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Baik mungkin masa lalu, masa sekarang, pakon na sihol roh. Bahkan pikiranta, uhurta na tang parbagasai pe, Tuhan tahu. Age pe hatahon hita buluh na i Suahai ise ma simbotohsi nini kan, tapi adong do na mambotoh, ada Tuhan Allah na mambotoh das hubagas uhurta marsada-sada. Anggo isungkun hita sonari, ini sebuah mambaen hita makin takutkah atau makin bersukacita mandalani goluh? Ketika memang Tuhan tahu segala perbuatan kita. Lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata. Sebagai orang percaya, sebagai orang yang mengasihi Tuhan, seharusni ini berita sukacita. Seharusni topik mingguanta bani panorang on, ini berita malas ni uhur hubanta. Halani ternyata ada Tuhan yang serba tahu. Ada Tuhan yang maha tahu, ada Tuhan yang omniscience, ada Tuhan yang omnipresent, hadir di tongah-tongahta. Tapi memang bagi orang-orang yang hidupnya tidak seperti yang diinginkan oleh Tuhan, berita ini adalah menjadi berita dukacita. Berita yang membuat mungkin semakin galau, atau mungkin membuat dia semakin marah kepada siapa pun. Jadi persoalan sonari, barita on seharusnya hubani halak na porsaya, hubani halak sirikkon Tuhan Yesus adalah berita sukacita. Halani aha? Kita harus bersyukur, Bapa Inang, ada Tuhan yang maha tahu, ada Tuhan yang maha hadir i tongah-tongah ni pargoluhonta. Mungkin, Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta sebagai halak na porsaya, Tongon kabar sukacita do on, mase? Jangan-jangan per hari ini, Bapa Inang, kita hidup dalam ketakutan. Manggoluh do hita ibagas gok hagobiron sonari, mabiar do hita, khawatir do hita. Kita punya pergumulan, kita punya persoalan, kita punya banyak masalah na mardondon ibagas uhurta, banyak ujian yang kita hadapi sampai sadari on, lape nantuari iumumkon BBM naik, semuanya akan naik haganupan. Ganupan ai mambaen haganupan kita was-was. Na lang marmobil, tenang-tenang aja dia. Na marmobil, mudah-mudahan tenang-tenang, Bapa da. Nah, ulang holi torigat homa mobil ni dokosi naik BBM, enggak, tokkin dassa ai tokkin. Rahanan dope mahal, tapi adong, daripada murah, lang adong. Pilih mana, Bapa Inang? Ya biar aja mahal, tapi ada mau dibeli. Ongkoli harga 1 rupiah, tapi lang adong. Hudia ham laho? Iya kan, jadi kita syukurilah semuanya. Bapa Inang, hita haganupan, isadari hita, sonai ma nongkan disebutkan nami, kita punya persoalan pergumulan, tapi berita sukacita banta, ada Tuhan yang tahu persoalan kita. Ada Tuhan yang tahu pergumulanmu, Bapa Inang. Ada Tuhan yang tahu dan hadir di tongah-tongah ni persoalanmu, pergumulanmu, bahkan ujian-ujian yang dialami ham bani goluhmu. Apapun bentuknya. Dan inilah menjadi berita sukacita hubanta haganupan kuria ni Tuhan bani panorang on. Domu hubani topik mingguanta, lang adong na ponop i lobi-lobi ni Naibata. Halani memang bani sada tawari ihatahon ai, 1 Tawarikh 16 ayat 9 ihatahon ai, mata Tuhan menjelajahi bumi, laho mangidah hita haganupan. Artinya terjadi pengawasan melekat ibaen Naibata hubanta bani goluh on, pekat. Pengawasan melekat. Sehingga memang kabar ini menjadi kabar baik hubanta haganupan sadari on. Lang ongga hape itadingkon Naibata hita, lang itadingkon Naibata ham bapa, ham inang, na maposo haganupan, Tuhan tidak pernah meninggalkan Anda. Lang ongga itadingkon hita bani goluh on halani memang pribadi Tuhan adalah pribadi yang maha hadir dan maha tahu. Ibotohni do haganupan, dari ujung rambut kita sampai ujung kaki kita, Tuhan tahu. Sehingga Bapa Inang hita haganupan, anggo memang ibotoh Naibata do haganupan pargoluhonku, anggo memang lang adong na ponop i lobi-lobi ni Naibata pasal kehidupanku, pertanyaan sungkun-sungkun hubanta na gabe renungan hubanta, aha ma sibahenonku? Anggo sonai ma hape talar haganupan songon indahan i palastik goluh on. Apa yang mau kuperbuat, Tuhan, kalau memang kehidupanku Tuhan tahu semuanya? Artini hubanta haganupan, ruang privasinta i lobi-lobi ni Naibata nyaris tidak ada, lang adong. Mungkin di rumah kita punya ruang privasi, di kantor punya ruang privasi, mungkin di sini kita punya ruang privasi, bahkan ada tempat duduk privasi. Ah, itu terus tempat duduk nih kan? Anggo ijon lang margati-gati do huida, halani marsisolukan. Ada. Tapi lobi-lobi ni Naibata nggak ada ruang privasi, Bapa Inang, lang adong. Sehingga anggo lang adong ruang privasi, sehingga aha ma sibahenonku? Dan ini menjadi renungan bagi kita. Gabe singa-singa hubanta haganupan. Ketika semuanya sudah talar, lang adong na ponop, sibahenonku, sada, dua, tolu, opat, lima, dan segala macam. Tiruanni sonon, Bapa Inang. Nongkan pagi domma hukabarhon on, on pe homa hukabarhon use. Jadi kabar-kabari dua hali. Anggo laho hita hu toko-toko sonari, Indomaret, Alfamaret, Mei Maret, Juni Maret. Ya karena lang au do pemilik Alfamaret. Kalau aku pemiliknya pasti kubuat Juni Maret. Juni Maret. Iya ya, salah, salah. Hampir di mana-mana itu ditulis, hati-hati, awas, toko ini diawasi CCTV. Toko-toko kecil juga, toko kelontong domma adong mambaen sonai. Age pe jualannya mungkin lebih mahal CCTV-nya daripada yang dijual. Tapi ma ibaen sonai, ma ibaen sonai. Hati-hati, awas, toko ini diawasi CCTV. Dengan membaca itu, Bapa Inang, age na maposo, dengan membaca itu saja, kita akan berpikir dua kali untuk melakukan yang tidak baik di sana. Kita akan berpikir dua kali untuk tidak di sana sembrono melakukan apapun. Kita akan menjaga tangan kita, menjaga pikiran kita. Sugari pe adong niat jahat dari luar untuk mencuri di sana, setelah membaca itu pasti mengurungkan niat, tidak lagi. Halani aha? Ada di sana tertulis CCTV, ada. Diawasi CCTV. Age pe mungkin ibuat si Sambo, sama-sama bohong. Iya kan? Halani mate. Iya kan? Sambo kan sama-sama bohong, halani bohong ganup sidea ganup. Nah. Nah, mana terjadi? Artinya sahali nari sebetulnya nami ketika kita pahami di sana ada CCTV, kita pahami ada pengawasan di sana, kita menjaga diri kita. Karena kita takut, adong do na mambotoh. Bapa inang, ai ma anggo i tokoh-tokoh na adong i dunia on. Ternyata melalui teks kita hari ini, di dalam hati kita tersurat do, Bapa inang. Dalam hati kita ada tersirat ternyata. Hati-hati, awas, boru Payung. Anda diawasi CCTV Tuhan. Boru Saragi, Sidauruk, nah, diut dau, Sidalahi. Haganupan kita on, Damanik, semua kita. Ternyata ada tersirat dalam hati kita. Hati-hati, awas. Anda diawasi CCTV Tuhan. Halani dari 1 Tawarikh 16 ayat 9 nongkan mangkatahon, mata Tuhan menjelajahi kita. Anggo adong do tersirat ibagas uhurta, hati-hati lo, diawasi, kamu itu diawasi oleh CCTV Tuhan. Seharusnya ketika kita masuk toko tadi, kita menjaga diri, mengurungkan niat yang tidak baik, sonai ma nami homa i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on, kita pahami ada CCTV Tuhan, na adong ibagas uhurta, kita akan menjaga diri kita. Ketika ada niat-niat yang tidak baik, kita ingat bahwa memang ada Tuhan yang melihat kita. Lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata. Sehingga kita akan berpikir dua kali untuk melakukan yang tidak berkenan i lobei-lobei ni Naibata. Sehingga Bapa inang, domu bani teksta on, aha ma sibahenonta, na sihol siparlajarhononta domu bani teksta on, topik mingguanta lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata. Tidak ada ruang privasi kita ternyata i lobei-lobei ni Naibata. Na pertama, domu bani teksta on, ayat 17, 18 sihol mangkatahon hubanta, naha hita Bapa inang untuk mengakui, meyakini, dan percaya bahwa Tuhan memang adalah Maha Tahu dan Maha Hadir. Sonaha parpsalmen mangkatahon nongkan, sonai ma bagas ni pingkiran ni Naibata, lang iarusi hita. Buei tumang songon pasir na i laut. Artinya parpsalmen sihol mangkatahon bahwa memang Tuhan itu benar-benar Maha Hadir dan Maha Tahu. Na parlobei, akui, yakini, porsayai, tenger uhurta bahwa Tuhan ada bersama kita. Persoalan banta sonari, banyak orang, adong mangkatahon, ongga hubasa, hutonton i TikTok. Si Said, si Said do ra mangkatahon ai. Uniknya Indonesia nini, Tuhan tidak takut. Tuhan tidak ditakuti. Ise goranni ai, sahalak sosiolog do ai. Said ya. Nah, Indonesia ni Said Didu, ya Said Didu. Lang, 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 Said Didu agak aha do ai. Lang, lang ai, adong si Didu Said ni. Tapi aha ma ihatahon? Kalau negara ini takut ke sini, negara ini takut ke sini, negara ini takut ke sini, tapi Indonesia, Tuhan pun tidak ditakuti. Tuhan pun tidak ditakuti. Halani aha? Lang porsaya bahwa Tuhan ada, lang porsaya bahwa Tuhan itu Maha Hadir dan Maha Tahu. Jadi na pertama, Bapa inang hita haganupan, jangan pernah abaikan kehadiran Tuhan dalam hidupmu. Tuhan itu tidak tidur. Tuhan itu tidak mati. Tuhan itu tahu. Halani ai, naha do hita ase manggoluh totap ibagas pemahaman Tuhan itu hadir bani goluhku. Lang itadingkon Naibata hami inang, age na lansia, Naomi, age hubanta haganupan bapa pakon na maposo. Yakini itu, percayai itu, tenger uhurmu ijai. Selalu ada dalam hatimu, selalu ada i tongah-tongah ni pargoluhanta, haganupan marsada-sada, riap pakon hita do Naibata mandalani goluh on, apapun yang terjadi. Songon pengakuan ni parpsalmen, dia mengakui benar-benar sonai ma luar biasa ni pikiran ni Tuhan. Lang tardodo jolma ai, tapi halani na sonai ai ma kita harus semakin menyerahkan diri kepada Tuhan sebagai Tuhan yang Maha Tahu, yang mengetahui seluk-beluk kehidupanta on, Bapa inang. Ai ma na parlobei. Na paduahon, kita mau belajar do humbani teksta on, ayat 21, 22, sihol mangkatahon sonon. Naha do hita, marilah selalu berpihak kepada Tuhan dan berada di pihak Tuhan. Mintor ma lang magigi ahu, nini kan. Mintor lang masogam uhurhu, anggo adong na menghujat Allah, anggo adong na marsogam ni uhur bani Naibata, anggo lang adong na marsogam ni uhur bamu, nini parpsalmen. Artinya parpsalmen memahami, mengakui bahwa siapapun yang melawan Allah itu menjadi lawan dia. Memang agak, ya, luar biasa memang fanatismenya kan. Tapi naha do hita sonari, masihkah kita ada di pihak Allah, Bapak Inang? Halani hatahon, ya, kalau Allah di pihak kita juga, siapa yang melawan kita? Dalam mendalani goluh on, Bapak Inang, kita berada di pihak mana? Masihkah kita berpihak kepada Allah atau tidak berpihak kepada siapapun? Bahkan ketika ada persoalan, ada pergumulan, ada mungkin buei masalah yang dipakau kita, justru kita beralih. Tidak lagi berpihak kepada Allah, tapi berpihak kepada dunia. Berpihak kepada kuasa-kuasa na adong i dunia on. Atau meninggalkan Tuhan sama sekali. Tapi parpsalmen lang mangkatahon ai, sihol ihatahon, marilah selalu berada di pihak Tuhan. Apapun yang terjadi, kita harus menentukan pilihan dalam hidup ini. Tentukan pilihanmu. Berada di pihak siapa? Tidak ada istilah pro, kontra, atau netral. Tapi harus berada sebagai halak na porsaya, berada di pihak Tuhan. Halani ketika kita berada di pihak Tuhan, siapapun yang tidak ada yang bisa melawan kita. Ida parpsalmen. Siapa yang membenci Tuhannya, dia akan benci juga. Ise na mamorangi Tuhanni, dia akan ikut berperang melawan Tuhannya. Memang lang seradikal on memang na iajarhon hubanta, tapi naha do hita, bahasa halusnya, bahasa sederhananya, berpihaklah kepada Tuhan. Tempatkan hidupmu di pihak Tuhan, bukan di pihak-pihak yang lain. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, domu hubani teksta bani panorang on, bani ayat 23, 24 sihol mangkatahon sonon, Bapak Inang. Terbukalah kepada Tuhan. Selidiki aku ya Tuhan, nini bani bahasa Indonesia. Selidiki aku, lihat hidupku, apakah aku berjalan serong? Atap na sonaha goluhku? Satu kata, terbukalah. Keterbukaan itu kunci pemulihan. Halani bahat do jolma na mamonopkon, sehingga membuat hidupnya tidak tenang, tidak nyaman, tidak damai sejahtera, halani aha? Iponopkon. Mari terbuka. Mari buka hati, pikiranta, Bapak Inang, untuk diselidiki oleh Tuhan. Ai anggo hita do menyelidiki dirinta, ra do dirinta da, bujur do ahu, rajin do ahu, saya sudah melayani, saya sudah begini, saya sudah begini. Tapi biasanya kan lang dear anggo hita menilai dirinta. Kita butuh orang lain untuk menilai diri kita siapa. Dan itu yang paling jujur. Bahkan orang yang membenci kita, itu penilaiannya lebih jujur. Iya, makanya anggo adong na membenci hita, menilai kita, itu yang paling mantap penilaianna. Anggo hasomanta on do nongkan ra do sipata, alo, asa sonang uhurni on. Iya, tahu ma. Nah, tapi orang yang paling membenci kita biasanya jujur melihat kita. Bau ma ho, nini kan. Anggo na bau do pandita ai, nini kan. Anggo halak na dear do hubungan nami, nggak akan bilang seperti itu. Tapi anggo na membenci ahu ge, bau do, saya kan akan periksa diri. Ih, marbau do tongon, ya kan? Tapi tidak semuanya, tidak semuanya. Tapi rata-rata seperti itulah. Nah, na sisebuthon nami, terbukalah Bapak Inang, i tongah-tongah ni pargoluhanta on, kita punya masalah, punya persoalan, punya pergumulan. Kita banyak dosa-dosa na ihorjahon hita bani goluh on. Lang adong na sempurna hita on, semuanya kita berdosa. Haganupan kita pernah melakukan yang salah, pernah melakukan dosa besar atau kecil apapun. Ketika kita berusaha menutupi itu, lang gabe jalan keluar ai Bapak Inang. Tapi mari terbuka kepada Tuhan atas semua na ongga ihorjahon hita. Bagaimana Daud pakon Bersyeba, dia tutupi itu, tapi Tuhan ungkapkan marhitei Nabi Natan. Saya kira ini menjadi pelajaran hubanta haganupan Bapak Inang, untuk semakin terbuka kepada Tuhan. Anggo lang, bukan polisi yang mengejar kita, bukan KPK, enggak. Uhurta na tang parbagas ai do mengejar-mengejar kita sehingga kita nggak bisa tertidur, nggak enak duduk, nggak nyaman. Halani aha? Dalam hati kita, dosamu akan mengejarmu. Bukan pendeta, bukan PHMJ, bukan pembimbing, bukan sintua, bukan majelis, enggak. Enggak kami kejar kok, ngapain kami kejar? Nah, enggak usah dikejar. Ada yang mengejar kita, hati kita. Sehingga mari dengarkan suara hatimu, suneidesis itu, kata hatimu. Paulus mangkatahon sabonar na borsih do ai. Anggo sabonar na borsih do ai, ketika itu bersuara dalam hatimu, dengarkan itu. Jangan lawan kata hatimu. Ketika kita melakukan hal yang salah, ada kok suara yang menyala-nyala dalam hati kita. Salah do i pandita, Salah do i inang, salah do i bapa, salah do i. Tapi memang aduh lembut sekali dia berkata-kata, lembut. Dengan lembut Tuhan Yesus memanggil, dengan lembut sekali. Nyaris dihilangkan oleh suara-suara kebisingan dunia ini. Gabe sipata, gabe mallembang hita humbani dalan ni Naibata. Halani Bapa Inang hita ganupan, marilah buka hati untuk Tuhan selidiki aku. Atap na domma sonaha do pardalananku sonari. Nah, jangan nilai dirimu sendiri. Kita mau ada sosok pribadi Tuhan Yesus na mau sihol menyelidiki hita. Nah, keuangan pe sonai do. Anggo keuangan na mantap kan harus panggil penyelidik yang independen untuk memeriksa keuangan itu. Ase boi songon na mantap. Nah, makanan-makanan na ikonsumsi hita on pe na dijual di mana-mana, dijual itu kan kita harus diperiksa dulu BPOM dulu. Sudah layak, sudah oke, mantap, baru diedarkan. Nah, anggo pitah simada perjualan ai do mambaen sonon, ra do lang iakui. Tapi harus ada penyidik independen, harus ada pemeriksa independen, menyelidiki secara independen haganupan ai. Dan itu harus dapat dipercaya. Dan memang oke. Sonai ma nami hita homa ibagas hahurta on. Kita butuh seseorang yang ingin menyelidiki hati kita, aha na domma ibaen hita bani goluh on. Halani memang lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata. Halani Bapa Inang hubanta haganupan do humbani teksta on. Marilah kita jalani hidup ini. Menjalani hidup dengan apa? Dengan satu prinsip, Tuhan, memang lambin hubotoh ma, lang adong na ponop i lobei-lobeimu. Lambin huarusi ma, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Itulah prinsip kita menjalani hidup. Ase ulang songon bapa ongga sonon. Hu klub malam ma ia, pakon hasomanni, klub malam. Nah, marminum mabuk lah di klub malam. Roh hasomanni on. Le, Tuhan tahu loh apa yang kita buat ini, nini bai lae on. Ah, udah tenang aja, Le. Tuhan memang tahu, tapi kan istriku nggak tahu, nini. Iya. Biar an be istrini ase be Tuhan. Ya, mungkin itu hanya lelucon semata, tapi ra do terjadi ai bani goluhta. Ra do masa ai bani goluhta, nggak tahu kok Tuhan. Lang iarusi Naibata on. Tuhan itu sudah tidur, Tuhan itu sudah mati, mungkin nini songon teolog Jerman ai. Enggak juga seperti itu, tapi jalani hidup dengan satu kata, dengan satu prinsip, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Ulang songon sapari, sanggah iawasi bujur tumang, lang iawasi maruhur bani. Karena banyak orang seperti itu juga, banyak karyawan, pekerja, age sanggah i huta pe sonai, bahat do sonai, anggo na hu juma ge, anggo ijai do simada juma ai, rajin tumang. Lang ijaihonsi ma hundul, torus hundul, lalap ma mangosor suntil. Iya. Tapi diawasi atau tidak diawasi, mari menjadi Kristen yang dewasa, yang bertanggung jawab. Jalankan tanggung jawabmu dengan baik sebagai orang Kristen yang mengasihi Tuhan. Karena itulah panggilan kita. Jadi domma di topik mingguanta on, mari semakin menjalani hidup, semakin bertanggung jawab, karena ada Tuhan yang mengawasi kita. Ibagas uhurta on ada tersirat, hati-hati lo, ya, kamu diawasi CCTV Tuhan. Songon na bani toko-toko na adong berseliweran di sekeliling kita bani panorang on. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan, na paingatkon hanami bani panorang on, ase totap hanami Tuhan mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Lambin isadari hanami, ipahami hanami, lang adong na ponop i lobei-lobeiMu. Janah lang adong na boi ponopkon hanami Tuhan, talar do haganup i lobei-lobeiMu. Halani Bapa, ajari Ham hanami ase lambin pribadi na bertanggung jawab. Sebagai pribadi na tongon-tongon totap hanami boi mangkorjahon na madear. Halani adong do Tuhan na senantiasa mengawasi hanami 24 jam ija pe hanami marianan. Porsaya hanami Tuhan, ini menjadi kabar sukacita bannami. Halani lang ongga hape itadingkon Ham hanami, lang ipaturut Ham hanami bani goluh on, aha pe masalah, persoalan, pergumulan, bahkan na idompakkon hanami bani pargoluhonnami, ibotoh Ham do haganupan in Tuhan, janah sirsir do Ham mambere jalan keluar bannami, Anggo tudu idompakkon hanami buei masalah ujian bani pargoluhonnami on. Ham Bapa ni surga, diatei tupa ma Tuhan bani hataMu, na tongtong paingatkon hanami, paratah-ratahkon pardingatnami, pasal sonaha Ham, na tongtong sari bannami, peduli bannami, marhitei na hadir Ham, riap pakon hanami, mandalani pargoluhonnami siganup ari. Ham Bapa ni surga, bani panorang siang ni ari on Tuhan, sihol hanami mambobani bagas tonggonami, martonggo hanami Tuhan, bani haganupan kuriaMu, orang tuanami, na ibagas pemulihan kesehatan, bahkan mungkin na lagi rawat jalan bani panorang on. Ai ma hubani Inang Ramlina Purba, Ompung Mikael Saragih, Bapa Saul Sitompul, Inang Sintua Lesmariani Purba, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Sintua Merliana Saragih, Bapa Sintua Tinus Purba, Inang Sintua Salimah Purba, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Inang Nyonya Tarianus Damanik, Inang Rosmida Purba pakon Bapa Pulo Samosir. Ham Bapa ni surga, mangelek hanami hu Bamu Tuhan bani panorang on. Ase Ham ma na hadir, mamasu-masu mangkasomani sidea. Pasu-pasu Ham Tuhan, proses pemulihan kesehatan na idalani haganupan orang tua hinaholongan ni uhurnami on. Tarolos ma Ham roh Tuhan, laho mambere hamalumon hubani sidea. Bere Ham homa hubani sidea Tuhan, gogoh na mardapot-dapot, pangarapan na manggoluh, ase pitah lambin marpangarapan hu Bamu sidea, i tongah-tongah ni hagalekon ni pardagingon na idompakkon sidea bani panorang on. Porsaya hanami Tuhan, tongon secara pardagingon galek sidea, tapi secara partonduyon na tongtong do Ham mambaharui sidea arian borngin, janah totap sidea mangkawah hu Bamu, mangindo pangurupion hu Bamu Tuhan, bani haganupan na masa na idompakkon sidea bani panorang on. Ase proses pemulihan on gabe dalanMu ma on Tuhan, laho mangusehon hamalumon na humbaMu hubani haganupan orang tua hinaholongan ni uhurnami. Itonggohon hanami homa Tuhan, hubani haganupan perekonomian ni anggota kuriaMu GKPS Cililitan on. Bapa, ibotoh Ham do haganupan Tuhan aha na gabe persoalan bahkan pergumulannami. Halani Bapa, pasu-pasu Ham ma haganupan horja ni tangannami, horja ni tangan ni haganup pagori ni kuriaMu, usaha-usaha, bisnis atap aha pe na ibahen hanami Tuhan, torsa bahen Ham mardalan haganupan in. Ase boi marhiteihon ni in Tuhan, lambin iahapkon janah iidah hanami pansarihononMu bannami, marhitei aha horjanami, itu menjadi jalan berkat Tuhan, laho mamasu-masu hanami haganupan. Terlebih hubani kuriaMu Tuhan, anggota na maposo i kuriaMu on, na bani parhorjaan, bani parsikolahan, mencari jodoh, teman hidup. Ham Bapa ni surga, ondos ma hu tanganMu Tuhan, haganupan na maposo nami on. Ham ma mangkasomani sidea, Ham patuduhkon sampalan na mombur hubani sidea Tuhan. Anggo lape dapot horja sidea, bere Ham kesabaran, bahasa na patuduhonMu do hubani sidea horja domu hubani kapasitas ni sidea marsada-sada. Janah anggo bani parsikolahan pe sidea Tuhan, Bapa, ajari Ham sidea, parmaloi Ham sidea Tuhan, bere hikmah hubani sidea haganupan, ase lambin berhikmah sidea manoruskon parsikolahanni, dan boi sidea bani ujung ni holi meraih kesuksesan, gabe tambah malas ni uhur orang tua, janah lambin malas uhurMu mangidah hanami on, halani totap hanami pataridahkon kesetiaan ampa ketaatan i lobei-lobeiMu. Sonai homa hanami haganupan Tuhan, na humpul bani panorang siang ni ari on. Ondos ma hu tanganMu pargoluhonnami Tuhan, hasomani Ham hanami, jagai Ham hanami haganupan, pasu-pasu Ham horjanami, pangidangionnami, pasu-pasu Ham niombahnami, ekonominami, ase marhitei pasu-pasu na humbaMu Tuhan, boi hanami lambin mangkamalaskon sonaha hinadear ni hinamantin ni dear ni layakMu, na domma ijalo hanami pakon na sihol ope bereonMu bannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggonami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, "Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in." Sonari patumpu hita ma galanganta. Thank you. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu janah mambaen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, salam sehat. Bani nasiam majelis sektor sada, ase ulang sumulak, halani mangetong galangan. Jadi